Where's BAMSI sword? Where's your BAMSI sword? You have that too. Seninkiler de varmış. That's there. It's her! We are such big fans of this wonderful, beautiful actress. She is amazing. We're having so much fun and we are so proud to be associated with them. She's fantastic and this is the first for Pakistan and she has something to say for Pakistan. Chiba Chiba Pakistan. I like Pakistan. Oh, we love you back. Turkey and Pakistan are right there in our hearts. So let's see how you like the shoot. We love her and we love Turkey. I'm in the car with Lisa. Hello. With the beautiful ladies. Hi. Hi. So it's the three of us together driving for the last shot and she looks amazing. And it's been such a good experience. So we love you once again. Yeah. We love you. Bye. Bye. Gorgeous ladies, both of them. Engin abisi onun oluyor değil mi bu elbise? Onun oluyor. Bak yazmışlar zaten oraya da Kerem diye ismini de yazmışlar. Bak ilk önce bunu giyeceksin. Sonra bunu. Sonra üstüne de bunu giyeceksin. Resim çekilebilirsin. Bak sonra bak daha başka bitmedi. Ya onu kafasına koyalım. Bir tane burgerimiz var. Bakayım sana burgerim. Şöyle tamam. Vay be Alp oldu. Alp oldun işte. Bak bunlar da altına giydiğimiz bizim kullandığımız ayakkabılarımız. Bunları Engin abi sana hediye ediyor. Artık bundan sonra sen de bir Alps. Yani bir Alp selam ver. Nasıl Alp selam ver? Bu Alp selam var. Ay. Yan yana süper duruyorsunuz.